في منتدى فين تيك واحنا حاضرين بالصندوق البريد التونسي وفي رقمنة المعاملات البريدية للبريد التونسي. تحضر معنا، مرحبا بك. عايشك معك وفاء القايد، دونك رئيسة مشروع القائمة على مشروع ديديسات والبيمون ماستر باس كيو ار. مشروع جديد ديديسات، دونك شنو هو بالضبط؟ يعني بعد ما حكينا برشا على الايدينار توا ديديسات، دونك شنو هو بالضبط؟ شنو يقدم للمواطنين؟ هو المشروع هذايا ينقسم لقسمين. اولا الابليكاسيون هذيا اللي هي توا تيليشارجابل غراتويتمون على الاي او اس وعلى الاندرويد، دونك بلاي ستور والاب ستور. الابليكاسيون هذيا elle s'appelle D17 pour dire des digital post bank، و 17 c'est l'indicatif de la poste و l'indicatif نتاع الوزاره نتاعنا. باهي الابليكاسيون هذه شنو هو اللاتو نتاعها؟ هي elle est destinée ساعه pour tous les citoyens indépendamment منهم يكونوا بونكاريزي ولا نون بونكاريزي، دونك ينجموا يستعملوا l'application. Non bancarisé كيفاش؟ à travers les prépayés، les cartes prépayées نتاعنا نجموا نجلبوهم وندخلوهم في لو سيكتور فورميل، معناها اللي هو ماهوش انكلو توا ينجم يولي انكلو juste par une simple carte Eudinar prépayée de la poste. Il peut s'affilier et s'inscrire à l'application D17. Pour les bancarisés زاد كيف ينجموا يتمتعوا، مش خاطر هما زاد عندهم معناها كارت بانكير، زاد ينجم يتمتعوا بالابليكاسيون D17. الابليكاسيون هذه شنو اللي فيها؟ دونك قلت فيها plusieurs services de la poste اللي هما les transferts، émission mandat minute، paiement mandat، encaissement، عندك زاد كيف les factures، tout type de factures، bientôt le recharge téléphonique. Donc les différents services وفيهم un module très important اللي هي la tendance السنة، c'est le paiement بالكيو ار كود. لو كيو ار كود لهنا كيما قاعدين نشوفوا فيه هذايا سي باغ سامبل سكان juste on paye le commerçant ولا أي marchand يكون équipé par le QR code هذايا. Donc le projet يمشي sur deux volets. Volet simple utilisateur اللي هو le citoyen العادي porteur de la carte Eudinar de la poste tunisienne، et volet commerçant ولا marchand ولا أي professionnel. Donc نحن اليوم la présence نتاعنا في الجورني هذيا نتاع 20e édition Tubcom، donc pour les fintech destiné لحاجتين. أولا باش نعرفوا ال D17 للطلبة، خاطر هما essentiellement sont porteurs de carte Eudinar jeune. Eudinar jeune لهنا ينجم يستعملها، يستنفع منها بالترانسفير، ينكسي فيها الموندا بورس نتاعو، باغ لا سويت ينجم يمشي لاي داب يستخدمها في لي غران سيرفاس، في لي تي بي او. دونك tous les canaux ils peuvent les utiliser à travers la carte ou à travers l'application. الحاجة هذه الأولى. الحاجة الثانية جايين لي فيتيك بور زيد دي بارتناريا، بوركوا با بور دي بروجي دو بارتناريا، نجموا نشوفوا شنو عندهم دي زابليكاسيون موبيل، كيفاش نجموا نانتيغريو لو موديول بايمون هذايا عندنا. دونك بور بليزيور اوتر معناها دونك بيرسبكتيف ان شاء الله هذايا معناتها ديجا لوبجيكتيف دو لا بوست دو s'ouvrir sur toute la population, tout l'écosystème. الحاجة المهمة زادة لهنا اللي نحن راهو حتى لي بورتور دو كارت بانكير ينجم juste يشري الكارتة على un site معناها virtuel، carte virtuelle sans pour autant se déplacer le bureau de poste. هي اسمها ديجي كارت، و يبي par la suite la télécharger ولا la charger par sa carte bancaire à travers D17. معناها من غير ما يجي للبوسطة راهو ينجم يعمل لي سيرفيس الكل وهو قاعد في داره. الابليكاسيون elle est disponible sur le Play Store et l'App Store، téléchargeable gratuitement. وصلنا توا حتى ل 50,000 donc téléchargements déjà، وعندنا pour le moment aux alentours de 523 commerçants qui sont équipés par des QR codes où ils acceptent le paiement via Masterpass QR. Donc خلينا نعملوا démonstration en direct كيفاش يكون البايمون مع مدام وفاء. توا قبل جست ما نبداو باش نفصل لكم هالبروجي هذايا لو بروجي il est certifié Masterpass QR من عند Mastercard. On est la première institution financière في العالم certifiée par Mastercard dans sa nouvelle version. معناها نحن توا عندنا لاتو ولافونتاج. En plus أنا كي نقول certifié Mastercard نقول une garantie نتاع un partenaire international، un partenaire renommé. هكا ولا باهي. توا باش نشوفوا كيفاش une transaction par un simple utilisateur، quel que soit étudiant، quel que soit un citoyen، عنده l'application D17 بالطبيعة باش يكون عنده la carte prépayée de la poste sur l'application donc D17. كيفاش باش يمشي يخلص un commerçant équipé par le QR code de la poste. نشوفوا مع بعضنا. عندي l'application donc D17 après avoir téléchargé ou après avoir procédé à l'inscription à travers les données de la carte etc. Donc je يكون عندي le solde de la carte، puis أنا je vais accéder à la rubrique paiement marchand. Donc هنا يجينا l'écran هذا اللي فيه scanner QR. Donc on va scanner le QR.
réponse rapide, c'est la rapidité de la transaction, facilement détectée. Par la suite, je vais saisir un montant quelconque, pour des mots, 1 dinar. Donc une fois je valide, j'ai un récap dans le commerçant. Il est déjà équipé. Donc j'ai les données j'ai une patente, copie مسيين ou le registre de commerce. Et je le personnalise à travers les données de pack puis يولي ينجم هو كclient نشوف les données de le commerçant et je vérifie la transaction. Puis une fois je valide, donc لهنا ديما كي نمسوا لا كارت راهو هذايا كوتي سيكوريتي مهمه ياسر. رانا نستعملوا لي كود ا 4 شيفر نتاعنا، معناها ما نجم حد يستعمل السولد نتاعي الا ما يتعدى بالكود. دونك الكود سي كونفيدونسيل، سي نورمال باش يكون كان عند لو بورتور دو لا كارت اي ليوتيليزاتور دو لابليكاسيون. دونك هنا جو في سيزير انا لو كود نتاعي. Une fois, regardez, votre transaction est effectuée avec succès. Ça y est, c'est instantané, tellement rapide la transaction. Donc, effectuée avec succès. Je suis notifié par SMS. Il dit que un paiement effectué avec succès d'un montant au profit de tel commerçant. Ou il y a le numéro d'autorisation pour dire c'est vrai, la transaction elle est effectuée, elle est autorisée. Ou la preuve. Donc, عندي un écran تاع récap اللي هو فيه reçu de paiement. Le reçu de paiement فيه les données du commerçant, فيه les données de ma carte اللي أنا من بعد نجم نثبت شنو هي الكارت اللي استعملتها للبايمون. وعندك هنا les différentes dates et heures etc. اللي هي c'est un justif بالنسبة لي أنا وبالنسبة حتى للكوميرسون. كان جاب حدنا الكوميرسون توا راهو هو بيدو il est notifié instantanément بالاس ام اس كيفي وش يقولوا راك أنت عندك بايمون صار من عند تيل كارت جاتك ولا تيل بيرسون بورتور دو لا كارت. وزيد عنده حاجه الاخرى عنده هيستوريك يشوف ترانزاكسيون نتاعو والسولد نتاعو باش يتبدل. دونك انا باش نوريك الهيستوريك نتاعي مثلا نجيك لهنا. دونك في المنيو لنا عندنا جورنال دي 17 يتسمى جورنال نتاع لابليكاسيون دي 17. دونك عندي لهنا شفت هذه ديما لا ترانزاكسيون الاخرى هي باش تكون في الافيشاج الاولى في الهيستوريك. دونك هذايا عندي لي دوني وهذا نجم اذا كان نحب انا نستحفظ عليه نعمل له كابتور اكران ونحطه في الجاليري ونجم نطبعه ونجم نخليه ستوكاج عندي دي دوني. فوالا سي لا ترانزاكسيون ان توت سيكوريتي سامبليسيتي انستانتانيتي. ميرسي يعطيك الصحة، شكرا لكم. ميرسي شكرا. Eureka, un chemin d'accès original vers la science. un chemin d'accès original vers la science.